الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة والجماعة ونهانا عن اتباع أهل البدعة والضلالة والشقاوة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن بين خمس شدائد، مؤمن يحسده، وكافر يقتله، ومنافق يبغضه، وشيطان يضله، ونفس تنازعه. وقال: يا أبا ذر، جدد السفينة فإن البحر عميق، وخذ الزاد كاملا فإن السفر بعيد، وخفف الحمل فإن العقبة قعود، وأخلص العمل فإن الناقد بصير. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل بلدتنا Aceh بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من المنافقين، وسلمها من الوهابيين والشيعين. Pujoe dan syukur kehadrat Allah, seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang mulia ureuëng chik geutanyoe, Ummi beserta keluarga, semoga Allah Subhanahu wa Taala neubi Ummi geutanyoe panyang umu, neubi sehat, sehingga dapat neubimbing geutanyoe banmandum. Nyang lôn tuan muliakan, gurée-gurée lôn tuan, pengajar di dayah nyang sangat beureukat nyoe, yaitu Dayah Malikus Saleh, wabil khusus pada ayah geutanyoe, kepada Walid Syam, Abi Muhib, dan gurée-gurée nyang laén nyang hana lôn seubut nan satu persatu. Meunan cit kepada adik-adik lôn banmandum, santriwan dan santriwati. Mengawali tausiah dari ulôn tuan, teuingat lôn kata-kata dari ulama tauhid. Nyoe salah nyoe teuk beubeutôi lé ayah. Alastu atakallamu, lakinnahu kallamani. Alastu ataharraku, lakinnahu harrakani. Alastu ataharraku, lakinnahu harrakani. Pane na grak nyang hakiki, meunyoe kon Rabbi nyang peugrak-graknya. Alastu atakallamu, pane na kalam nyang hakiki, meunyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Keuhadiran lôn tuan u teumpat nyang mulia nyoe, kareuna bacut lôn ceurita adik-adik banmandum, Zuhdi. Baba Zuhdi. Gobnyan sambilan geujak sikula watée nyan. Saboh glah sang hana lé rakan lôn nyang na sinoe. Teungku Dun Bagok. Nyang istimewa bagi lôn tuan kon hanya lôn mantong tinggai sinoe. Ummi sinyak lôn, aneuk murid Abu cit sinoe, aneuk murid, aneuk Ummi cit. Lôn hana meuturi ngon Ummi sinyak lôn. Nyoe ceurita bacut lé. Mudah-mudahan dicontoh lé droeneuh treuk. Jadi, masa-masa referendum mantong na Abu. Ka teulat lôn meukawen. Lôn preh merdeka. Keubai peugah lé awak nyoe sibrat rukok treuk. Oh, lôn preh merdeka, lôn merdeka pih lagée kuala meujén. Ka 17 boh, ulée keubeue jagat tasie kuala hana paih-paih. Hingga hasé nyoe brat tapreh, geutanyoe teungoh leubuah, rupa aju aneuk tamat meu-SD pih singoh. Bak simalam lôn telepon Umi. Nyan tanyong bak Umi, mudah-mudahan Umi teuingat. Lôn tanyong nyang keu Umi sinyak lôn inoe. Na Mi turi? Lôn turi. Lôn tanyong lom bak Mi, meuseu Mi ék jeuet lintée Mi nyan. Nyoe lôn lakée meu'ah Mi kamar telepon lom bak. Oh, jeuet that. Nyan cit sajan lôn, sajan Abu sinoe. Keu soe tanyong lé Mi? Keudroe lôn Mi. Oh, bék meunan, jak ni eu ilée. Ha, ni Mi. Ni keu lé Umi. Hana lé lôn jak kalon Mi. Ilôn lôn peucaya 100% keu Umi. Meunyoe Umi peugah jeuet, lôn telepon u Cot Trueng, lôn peugah bak Cot Trueng, kana dara barô lôn. Tapi meunyoe Umi peugah han jeuet, ka han jeuet, bék ni kalon cit. Hana payah lôn kalon Mi, lôn peucaya keu Mi. Meuseu lé Mi peugah hana lôn patéh, keupeue jeuet lé tanyong bak Mi. Bék ni kalon, lôn jak dan Mi, tapi kon lôn jak kalon calon dara barô. Lôn jak lakée izin bak Abu, lôn jak u Amerika. Na undangan peumeurintah Amerika watée nyan, siminggu treuk keuneuk beurangkat. Jak. Kon lagée droeneuh adék-adék inoe pakai jilbab. Watée nyan mantong ngon ija baték panyang ladôm. Le nyang ureuëng dayah ngon ija baték panyang limbot. Hah? Meunyoe uroe nyoe kan ka lagak-lagak that, walaupun nyang deuh nyan bacut, nyan nyang pih cukup bahaya nyang deuh bacut nyan. Ya. Singkat cerita, jilôn hana lôn tu'oh kiban calon ureueng inong lôn. Peue putéh, peue itam hana lôn tu'oh nyan. Nyang na pikeran lôn sagai, meunyoe itam paki, na aneuk singoh lôn ka black soper singoh. Ka lagèe papeuen tuléh. Hai yah itam, seuma itam, tena aneuk pun tayong teuma, poh 5 ngon tai geutangen, dipike lé gob hana ureueng, padahai na. Tapi lôn ka siap. Nyang peutama, até ureueng chik droe lôn ka seunang. Nyang keudua, até gurèe lôn mi ka seunang ka jeuet. Itam putéh pane na urusan lôn teuma teuh. Barô lôn turi ureueng inong lôn pajan lam kama, ka ateueh peulaminan. Meunyoe ateueh peulaminan nyoe ada ureueng inong itam kon putéh cit, ka meunoe, ka keumubang ngon budak. Hah? Nyang budak bak muka ka na lenci tubai, muka malah ente taeu ka lagèe meuntari. Hah? Kuneng bacut, mirah bacut, budak make up ureueng inong. Nyan sagai nyang na pikeran, lam kama teumalam lôn, alhamdulillah putéh ureueng inong lôn. Geutanyoe teungku-teungku, adik-adik lôn mandum, beutaslim keu gurèe. Ilôn hana lôn peugah bah hijriah nyoe. Malam nyoe, uroe nyoe bacut sapeue sagai lôn peugah. Beutaslim keu gurèe, trok bak masalah dara barô, Teungku. Beutaingat lé geutanyoe, beuneuyakin, hana meusidroe gurèe geutanyoe nyang hana ingin geutanyoe seunang. Hana. Cuman kareuna kadang-kadang geutanyoe han ék taceureuna peumikiran-peumikiran, masukan-masukan dari gurèe geutanyoe. Sehingga le di antara geutanyoe brok zan keu gurèe. I teungku geujak peugah geutanyoe lagèe masa gobnyan jameun. Nyoe kan ka masa milenial, masa ka canggih. Hai, beutôi masa canggih, geutanyoe ka cangklak aju nyang keunoe hai tapike. Hana meusidroe ureueng dayah, alumni dayah, apabila gèt até gurèe keu gobnyan nyang meumasalah 'oh teubiet dayah. Nyoe beutôi. Teutapi beuhebat that gobnyan, beutahkek that gobnyan, beu'oh taeu saleh that gobnyan, meunyoe watèe lam dayah gobnyan na masalah ngon gurèe, teutab cong ujong tawoe gampông. Malém-malém keudeh. Carông-carông keudeh. Nyang na teupeu malém gobnyan keu geutanyoe dayah, han teutabot tacom jaroe. Teupeu nyang gurèe dari gurèe geutanyoe. Tapi gobnyan buet meunyoe na ureueng meukawen bagian magun likot, ya rasi. Nyoe, meunyoe tatelusuri nyang lagèe nyoe, mandum ureueng beureumasalah deungon gurèe. Maka beugèt-gèt zan keu gurèe nyoe. Dan han lheueh keu geutanyoe. Nyang ka-ka han lheueh keu geutanyoe nyoe. Han lheueh keu geutanyoe nyoe. Adab ka beutôi that geutanyoe ngon gurèe, salah geutanyoe. Nyan lagèe nyan beuna geutanyoe ureueng dayah. Nyoe ka luntur ata nyan lam dayah inoe. Ilôn hana lôn tu'oh kondisi kiban etika droeneuh ureueng Malikussaleh inoe hana lôn tu'oh. Tapi masa manyak-manyak lôn sinoe, hana meucéh gurèe rayeuk. Itu tabeuet glah dua, ureueng glah peuet tacom jaroe. Senior, hormat. Hana tabeuet glah peuet, karena senior geutanyoe gobnyan teutap takzim dan hormat. Na seubahagian lôn deungoe inoe santri-santri nyoe. Beuglah tujoh jeuet keu seumeubeuet gobnyan, meunyoe hana ibeuet bak gobnyan, hana horeumat, nyan hana adab. Man la adaba fahuwa dabbah. Nyang hana adab keuleudée. Ilôn hana lôn kheun dabbah, keuleudée ju lôn kheun. Aneh apabila geutanyoe dayah nyoe, kultur geutanyoe dayah salafi, salafiyah tabeuh. Beuhebat that jih geutanyoe, silakan geutanyoe doktor. Doktor nyan beda, doktor ngon doktor beda, salah-salah kheun nyoe. Nyoe doktor nyan nyang na tanyan lam tah, nyang bagian jeumarum, nyan doktor. Doktor. Meunyoe doktor, ureuëng nyang ahli saboh-saboh bidang. KS lhée. KS lhée. Tengok dayah, alhamdulillah deungon na Ma'had Ali. Jadi, geutanyoe dayah nyoe bék tabah-bah peue nyang ka geuwarisi lé peundahulu-peundahulu geutanyoe. Neupeugah lé Imam Malik, ka tuwoe lé Imam Malik, lé soe peugah nyoe. "Ajhalun nas man taraka yaqina ma indahu li dhanni ma indan nas." Sebodoh-bodoh manusia adalah ureuëng-ureuëng nyang meninggalkan keuhebatan nyang na bak diri gobnyan, nyang na bak teumpat gobnyan, karena geuanggap hebat nyang na bak gob. Nyan inoe. Maka geutanyoe dayah beubangga tajeuet keu santri. Adék-adék nyang inong-inong lagée nyan cit nunggu. Beubangga droe jeuet keu santriwati. Beubangga. Dan beubangga lom droe nyang inong-inong hai adoe meutuwah, meunyoe meurumpok linto neuh teungku. Ulama meurumpok, hana ganteng, penting gantang bereh, hana ganteng, na gantang. Peue keupeue ganteng-ganteng that? Nikmat i donya nyoe warna meumacam-macam, model meumacam-macam, rasa sama lagée kuih lapéh. Kuih lapéh kan sama mandum rasa. Meunan cit geutanyoe nyang agam-agam nungku. Hai hana wajéb. Bék brat-brat that di tanyoe. Sayang keudeh santri-santri geutanyoe ka 8 thon beuet. Óh tamita i tanyoe ka aneuk miet ka peurawat. I tanyoe keupeue that nyan. Nyoe lakée ma. Neusayang awak nyoe. Ilong weueh lông na. Padub thon ibeuet siak nyoe, si aneuk dara nyoe, 8 thon, 11 thon, 15 thon, ka geuseumeubeuet mahli. Hana, ureuëng nyoe, óh meurumpok linto geuh. Ka pensiun promil. Meunan contoh. Bék. Nyoe ilée nyang peutama lôn peugah. Kira han prang memang paih geutanyoe teungku-teungku cit tatamah beuna peuet boh sapo nyoe prang treuk. Meunyoe tatamah nyang keu ngon teungku dayah. Meunyoe almarhum Abon, Abon Samalanga, kureueng respek Abon keu ureuëng-ureuëng dayah nyang meukawen kon ngon ureuëng dayah. Nyan bak umi jeuet tanyoe. Nyan pat mi sinyak lông. Alhamdulillah, aneuk miet lapan boh. Dua boh woe bak Allah, geucok pulang lé Allah. Nam nyang seulamat nyan. Jadi lôn puwoe mandum keunoe nyang teumpat, sabab nyoe teumpat yah ibeuet jameun, nyoe teumpat umi ibeuet. Neujaga-jaga siat aneuk lôn lé droeneuh. Meunyoe jeuet keu Wahabi, ka na idhin, cruk laju singoh. Ban neudeungoe droeneuh aneuk lôn, aneuk Tubul Kaini ka jeuet keu Wahabi. Neundang neuyue ceuramah, neubi racôn bui yue teumpat ureueng rueng. Ka jeuet keu Syiah. Ka pasoe bola lam gon droe. Ka peutabeue dayah, ureueng dayah hana luwah wawasan, seumpit that. Jadi, nyoe keunan cit meunan nyang ka kuliah-kuliah nyan. Seumpit that wawasan ureueng tanyoe dayah. Sehingga dara barô pih bak tacok awak dayah nyak luwah wawasan. Luwah wawasan lagèe nyoe ka lagèe luwah blang teuh na. Oh, luwah blang ta-eu sinan, manok pih na, kaméng pih na, asèe pungo pih na, ha? Lumpu na sinan, nyan ban nanti. Ka peutabeue dayah, ka teungku dayah ureueng baca saboh kitab, iga nyang ka 3000 boh kitab geubaca meulagèe bu rot daru, terus hana turi nyang toh lé. Nyang ka na cit. Na nyan. Meudeuh ka leupah luwa nanggroe, ka panyang wawasan. Wawasan leumo, wawasan bui. Ka luwah wawasan, teungku-teungku dayah, ureueng baca saboh kitab. Ikah padub boh kitab ka baca? 1000 boh ka baca kitab, Bireuen ngon Beureunuen ka tan hana ka teuh beda, peue ka prang? Ilôn hai lhah peutanyaan nunggu. Meunyoe na keukurangan-keukurangan alma mater geutanyoe, tabi masukan. Peugah, nyoe lam dayah geutanyoe nyoe nyang peureulèe taterapkan. Meungingat bak gob nyoe. Kon ngon nyang peutabeue. Sabab geutanyoe pih nyang teuka kuliah bak IAIN mulia deuh kareuna na ileumèe lam dayah. Oh tajak u luwa takuliah u Mesir pih kareuna geutanyoe pernah mondok. Maka tampil geutanyoe. Tapi ban ka tampil bacut, ka abu nyan ureueng baca saboh kitab. Nyan ilôn hai lôn deungoe tanyan. Hai lôn deungoe tanyan. Hai lôn deungoe sagai tanyan. Ka baca aju ikah beuleu ka baca. Jadi nyang ban ureueng tanyoe luwah wawasan peutabeue ata droe. Bèk. Igob ikagumi. Ikagumi keu sistem dayah geutanyoe Aceh. Ikagumi lé gob. Adak lôn peugah hana turi sang nyoe. Aneuk keumuen umi neuturi. Kak Khoi, Kak Khoi ureueng inong Koma Dewi. Teungku ka tuwoe lôn nan, watèe ban-ban geuwoe di nanggroe Bashar al-Assad peue nanggroe? Suriah. Geujak bak lôn, lôn mata. Lôn tanyong, "Pat droen barokon?" Geupeugah, "Kuliah sideh." "Kiban ideh?" Jadi watèe geutrok keudeh, geutanyong lé syekh sideh mazhab Syafi'i cit. "Peue kitab ka beuet ideh?" Hai mulai dari Safinah, Matan Takrib, Bajuri, I'anah, sampai Mahli, Fathul Wahab, Ghayah Usul, Suban, mandum geutanyoe. Hai meunyoe nyan ka beuet, peubuet kajak keunoe. Sama sit sinoe ngon bak droe. Nyang peureulèe lôn peugah rupanya hana kureueng that cit ata geutanyoe. Cuma geutanyoe na nyang peureulèe tapeurbaiki mantong geutanyoe dayah. Geutanyoe dak teumuléh hana jeuet teuh. Teumuléh hana jeuet teuh. Bèk ilèe taneuk tuléh kitab. Ya? Tateumuléh khat kadang-kadang salah. Darabtu Zaidan, kana wai keu tanyan itu. Nyan keukurangan geutanyoe dayah. Nyoe ipeugah lé gob nyan prang. Geutanyoe ureueng Aceh nyoe bèk ilèe talo meusiri han tatem, nyang tem geutanyoe simeunang sabe geutanyoe. Nyan ka jeuet taböh keudeh peurangu nyan. Rot Quran geutanyoe talo. Mahli ka lhèe goe khatam, ka luet ka limong goe teubiet, allazi waswi sufi. Dong imum itu nyang baru paih musém ujeuen, beutiga angén. Ha, ataupun seumayang luho, seumayang asa. Sami'allahu liman hamidah. Nyan perbaiki. Tapi meunyoe nyang laén nyang ka na nyoe hana peureulée. Hana peureulée takeubah. Tatamah silakan. Maka bék minder-minder droeneuh ureuëng Malikus Saleh. Harus bangga. Harus bangga droeneuh jeuet keu santri Malikus Saleh. Ilôn lôn kalon hana nyang tinggi-tinggi tawoe gampông. Ilôn Malikus Saleh cit hana malém. Mai pike lé gob malém, ilôn hana malém. Lôn sadari droe lôn hana jeuet kitab lôn. Cuman, gaung sagai rayeuk, kana na abu. Itu pun santri Malikus Saleh, aneuk abu. Ilôn nyang hakikat nyoe kheun ureuëng tuha tadeungoe tum sang jileupak watée tajak rab padé seunuba. Ipike lé gob nyoe, oh, hayeue that. Cuman bangai nyoe, nyoe bék taobral bak gob. Bék taobral, maka ija nyoe hana gadôh. Nyoe ija nyoe, nyang neupeugah lé Abu Lamnong awai, ija tôb bangai neupeugah. Ha, nyan ban tatôb bak tanyoe ka. Bom sabah bak jaroe meukeundok aju pun na nyang ka kaôi-kaôi guleueh lé gob. Hai, kon sunat tapaké, teuma meunyoe reutak lôn paké nyoe putra nyan, cit tôb bangai sagai. Bangai nyoe hana jeuet tapeuleumah bak gob. Bék jiteupeue geutanyoe bangai lé gob. Carông pih hana peureulée cit tapeuleumah bak gob, man sigoe-goe sagai. Sigoe-goe teuka ilakée, lagée beungéh. Beungéh nyoe jih hana göt. Antée tabeuet tasawuf. Kan sifeuet teucela beungéh nyoe. Tapi na nyang beungéh peureulée, neupeugah lé Imam Ghazali, Imam Syafi'i, "Manistughdiba wa lam yaghdab fahuwa himar." Sidroe ureuëng nyang ka ituntut beubeungéh lé gob, han item beungéh, keuleudée ureuëng. Gurée teuka ipilot lé gob, agama teuka injak-injak lé gob, Ahlussunnah wal Jamaah ka ipeubuet, iya meuteungoh pulang keu Allah. Peurumoh ka ipeupulông lé gob, Allah nyang jok, Allah nyang puwoe lom. Oh, hai dah lupa. Nyan hanjeuet. I kamoe watée sinoe jameun mantong na Bang Man. Allahummaghfir lahu. Bang Man bandon, Bang Man. Awak preman-preman inoe i Banten hai teujeueng awak dayah Malikus Saleh. Ulée rimueng Bang Man. Ayah Teungku Khairulis. Lagée nyan, ya. Ipeuabée lé ié, silat, bela diri. Nyang keujeuet geutanyoe dayah nyan payah meurunoe tanyan Teungku. Ada almarhum abu geutanyoe nyan pendekar jeuet silek, rata gurée silek nan meurunoe Abu Samalanga ban pike hana jeuet. Geutanyoe dayah beujeuet, inong agam beujeuet nyoe. Bék 'oh sipak lé gob singoh mujong aki u langét geutanyoe. Bak dayah i Jawa, di Temburu, bak teumpat jamaah tabligh Al-Fatah. Aneuk inong meucadar, bajée itam mandum pakai gurée. Maén panah. Lalu lak kalon nyan. Bela diri nyan. Hana peue jak peukaru. Nyan mi peukaru nyan ngon pukulan sawa bam reuh. Tapi ureueng inong hana jeuet beurangkasoe, dah peunoh silat, payah ureueng lé. Salah-salah singoh ho linto, ho linto ka gurung ka uyuek ranjang iculok lé peurumoh. Hah? Bela diri nyoe peureulée keu ureueng dayah meurunoe. Ya. Meurunoe. Dan ata nyoe cit ata ureueng dayah nyoe. Hah? Beuipa abée lé ié. Lam di ié ipa abée, kan toh ka? Mubalaghah lazim ala ghairi babih. Nyan hana masalah. Nyang brek itanyoe mubalaghah lazim ala ghairi babih bak pujoe-pujoe gurée. Ka lewat batas. Keunan inoe bak pujoe ka brat that. Nyang ka luwih teuh. Bak pujoe mursyid, ka brat-brat that, ka lewat that, nyang ka luwih teuh. Ajinomoto peureulée taboh lam kuah. Tapi bék saboh gayong, iya saboh gayong Ajinomoto luwih ka lé mamèh. Keunan inoe. Nyan bék. Takzim keu gurée peureulée, takzim keu aneuk gurée peureulée, tapi bék meulewat. Bék meulewat. Kemudian, adik-adik lôn tuan banmandum, geupeugah lé Rasulullah, "Al-mu'minu baina khamsi syada'ida." Ureuëng mukmin nyoe udeb di antara limong boh keusulitan nyang gobnyan hadapi di mana pun mereka berada. Geutanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe pengemban amanah Rasulullah. Peue nyang akan tahadapi lé geutanyoe ureuëng mukmin? Nyang peurtama, mu'minun yahsuduhu. Ureuëng mukmin nyang idengki geutanyoe. Jih mukmin, jih ureuëng Islam, tapi dengki geutanyoe. Jih ureuëng beuet, jih lam dayah, tapi dengki keu geutanyoe. Nyoe tantangan keu geutanyoe, Teungku. Sehingga dayah nyoe han paih ngon dayah jih, teungku nyoe hana paih ngon teungku jih. Mukmin yahsuduhu. Sehingga geupeugah lé ureuëng tuha, nyang ka biasa lôn kheun-kheun lé ceuramah beureukat, sang ka habéh baterai. Cicak iwét-wét iku, kululu lam lungkiek taméh. Meunyoe hana trok nafsu, adak teungku pih beungéh. Hana trok nafsu. Teungku beungéh cit, teungku-teungku keudeh. Dan nafsu nyoe hai tapeutrok teungku. "Lau kana li ibni Adam wadiyani minal mal," peugah lé Rasulullah, "seandai jih manusia nyoe na dua boh teupi gunong meuh harta, laftara salisan." Meuhajat keu lhée. "Walau kana salisan, laftara rabi'an. Walau kana rabi'an, laftara khamisan." Sehingga meunoe neubi bayangan geutanyoe gohlom tabloe Honda. Beuna Honda bék tajak ngon itangen sironto. Oh, kana Honda laén lom han keumah nyoe, keunong angén, keunong ujeuen. Bah tabloe moto walaupun thon reundah. Oh, na moto ka laén lom. Men tiga that banting moto nyoe. Ha? Bah tabloe nyang mewah bacut. Oh, lheueh nyan han sép saboh, beuna dua boh. Meunan cit rumoh, nyang bék taduek lam rumoh sewa. Biar jelek, punya sendiri. Baiti jannati, rumahku adalah syurgaku. Hal nyan ka na tipe ka tapeugah ubeut-ubeut jambo-jambo. Hampa. Sempit. Peugah tipe 36, sempit. Tipe 46, sempit cit. Padub sép padub, tipe 336. Oh, pajoh eungkot lé mi lam rumoh, payah pudeh Honda yak tiup mi, hôi kai peublong tu. Dan ata-ata lagée nyoe nyang brat bak droeneuh adék-adék nyang inong ka nyoe. Nyan bak ureuëng inong nyang brat. Nyan adék-adék nyang inong-inong nyang jeuet keu umi singoh bék sampai mumang abu, mumang walid, mumang abati singoh, mumang walidi bak geupeutrok heuet walidah. Keu hai tapike geutanyoe nyoe. Di peumborong na ipeulara tiong ikeue rumoh. Geutanyoe pih meunan tiong. Di peungusaha na uteuen ikeue rumoh. Geutanyoe beubeuna. Meunyoe peureulèe lé peugöt rumoh beuna uteuen, keupeue teuma taduek lam uteuen ju tapeugöt rumoh sampéng, tinggai uteuen teungoh-teungoh. Nyan nafsu mandum, Teungku. Nafsu. Tapi meunyoe umi bèrèh, geutanyoe waled pih bèrèh. Maka walaupun lôn peugah bunoe, sabe keudroe-droe mantong. Istikharah cit. Ha. Oh, istikharah kadang ban taeu nyoe hasé meulumpon treuk. Putra jih, tonggak di atas api. Kan? Meunyoe jameun jeuet tajak bak buah na lôn sukon di ateueh bintang. Bèk that takaran, nyan seuuem. Lam asé taduek seuuem. Lam asé, lhèe boh asé, bak 16 pakèk seuuem cit. Asé istikharah ban takalon rupa kureueng bacut. Tapi ban na teulaga di atas bukit. Umen di ateueh bukét na mon meu-ié. Nyang kaya hana peue ragu-ragu nyoe. Istikharah. Sabab apabila calon-calon umi nyoe hana tinggi, hana geudalami ilmu tasawuf, nyoe reuloh geutanyoe. Maka yoh gohlom meukawen, adék-adék kaluet ilèe. Na mantong kaluet ayah nyoe? Ha, kaluet ilèe. Beubeutôi-beutôi kaluet. Bèk lam kaluet ka taeu ka udép WA lam kaluet. Keuban, oh, laén na kaluet. Ka pertemanan. Pajan ni meuratéb, pajan ni WA. Ilôn watèe kaluet phon bak almarhum Abu Seulimum. Nyan bée bu pajoh. Neuhôi nyang jaga lôn, nyang khadam lôn, nyang khidmat lôn watèe kaluet, neuhôi lé bu. Dum na ka bi bu. Biôk teungeut ka na ureueng nyang péh-péh pintoe. Bintéh. Hana teungeut, meusiklép mata hana teungeut. Lôn, awak kaluet, na nyang tamong kaluet, tanyong pat keu lôn ya, ka ibalah. Teungoh kaluet. Oh, meudeka, oh, ka paloe. Jadi, nyang peurtama, sesama mukmin geutanyoe dengki. Nyan lagèe lôn peugah tanyoe, cicak iwèe-iwèe iku keululu lam langkét tamèh, meunyoe hana trok nafsu teungku pih beungèh. Nyan nyang brat peunyakét nyan neubi lé Allah bak geutanyoe nyang ikheun ulama lé gob. Nyang ka ianggab teungku lé gob, nyan brat bak geutanyoe tanyan. Nyan meunyoe kon lôn nyang peugah haba kon beungèh teuh. Meuseu kon ureueng dayah peugah tanyan keunoe, nyan neujak jihorot neuputra geuprak teungku nyan. Nyoe sabe-sabe dayah teuh, bèk jiteupeue lé gob. Adab nyang kon ureueng dayah nyang peutimang-peutimang agama lagèe nyan cit. Teuma geutanyoe mantong göt geutanyoe dayah hana trok tingkat meupeukafé-peukafé. Nyoe lagèe Wahabi, Wahabi nyoe sisat meurok Wahabi jéh, Wahabi jéh sisat meurok laén. Nyan nyang tapike awak nyoe. Nyan teuk tapeugah bacut keu Wahabi, atra meunyoe hana tapeugah keu binatang nyan hampah cit. Sabab nyang hakikat jih kon ureueng, tuboh sagai tuboh ureueng, utak, utak binatang. Nyoe pakon laén that muka teuh lôn keu Wahabi. Peue na buan Wahabi peue? Hah? Pakon? Peue jeuet keu masalah teuh lôn ceukat keu Wahabi muka-muka neucon. Lagèe ureueng kran ék, pakon? Peue na masalah, peue ataupun na reuncana meukawen deungon aneuk awak nyan? Mulai lôn kalon mungken reudôk. Kana reudôk. Jadi nyang peurtama, mukmin yahsuduhu, nyang keudua, kafirun yuqatiluhu. Kafé nyoe ipoh geutanyoe, Teungku. Beurangkaho jeuet tajak, beurangkapat tinggai nyang kafé nyoe ipoh geutanyoe. Hana peue that teumeugah ngon kafé, teuma hana peureulèe tameupaké. Seubab sikap geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah, Aswaja nyoe tidak mencari musuh. Tapi meunyoe kai peubloe, dah bloe. Dah hana kredit-kredit, bayar cash. Kah peuneujeuet, kèe peuneujeuet, nyoe ka teujeuet kamoe dawa, buhong dasoh. Nyang pantang. Cucoe Buya Muda Wali, rot ileumèe. Cuco Bun Samalanga rot ileumèe. Hana geutanom pusaka geusun, ya keu Wahabi. Na muphom? Lheueh tu hana peue geutanyoe, nyang penting beugöt-göt. Putra beugöt. Keu nyang penting persatuan, persatuan peue? Persatuan syaitan. Hai sabé-sabé Islam tu, putra ka nyang ka meulumpoe deungon ka plueng goe kah, peue sabé-sabé Islam. Ureueng nyang geumeulumpoe geuplueng waras. Tapi meunyoe teungoh geuplueng geumeulumpoe, nyan sakét ureueng nyan, LBH, lembaga bacoe halôh. Ka, ka? Jadi, kafé nyoe ipoh geutanyoe nunggu. Hana peue tameugöt-göt that. Geutanyoe ureueng Islam nyoe, asyidda'u 'alal kufar, ruhama'u bainahum. Na hai nyang teujadi Jawa, han jeuet taturot geutanyoe nunggu. Ahlussunnah, Ahlussunnah hai keudeh. Ahlussunnah oke, tapi teuntang peurangui nyan meunyoe ngon ureueng Islam brat that, meunyoe ngon kafé jeuet meunan-meunan, han jeuet ikot. Muphom ka? Ka muphom, eh? Na nyang han jeuet tacok peurangui sideh. Nahdliyin cit geutanyoe. Ijih Nahdliyin cit. Na han jeuet tacok, tapi oknum. Nyoe bèk masalah lôn ngon NU tu. Teuka meutheun Ma'had Ali geutanyoe, ka nyan nyang lôn peugah. Geutanyoe nyang göt-göt bak barangkasoe tacok. Nyoe nyang kira-kira kureueng paih bèk tacok. Jadi kafé nyoe ipoh geutanyoe. Oi meungon, gak-gak meungon, ibi dumpu. Hai. Peugah lé Imam Syafi'i, "Idza ra'aita niubal laisa barizahu," apabila takalon singa ipeuleumah taring, "fala tadhunanna anna laisa yabtasim," bèk tapike singa nyan ipeukhem gata. Bèk. Ipeukhem syam isut taring singa. Oh men, ipeukhem lôn lé singa. Bèk salah-salah pike nyan. Lagèe geutanyoe ureueng agam pike taeu na ureueng inong ruméh geuh nyan. Antée geutanyoe galak keu ureueng inong nyang naksir. Tapeugah, "Sang item ngon lôn jih." Hai pat tanda ka item, i ka eu ka ikhem jih. Teuseunyum mantong ilôn. Ureueng inong ruméh hana meucéh geu geutanyoe, ada geu tameh. Ruméh cit geuhnyan. Geudong geu tameh, ha, teukhem ikheun lé tameh laén, kai khem item ngon kah. Ka ruméh droe geu. Nyang keujeuet geutanyoe ureueng agam nyang meurumpok umi geutanyoe ruméh, tari that, bèk cemburu barangkaho. Bèk ban taba keudè panton, teuh ka keunong marah. Rata ureueng inong ka peukhem, rata ureueng agam ka peukhem. Adak ngon droe jameun ka dikhem cit. Peue jak cok ureueng inong nyang lagèe nyan? Meunyoe takalon singa ipeuleumah tarieng, bèk tapike singa nyan ipeukhem geutanyoe. Nyan ineuk mamoh teuh. Ineuk ramah teuh. Pakon? Hana trok singa keunan pakon? Bèk yo nyang hana jak, na pawang sinoe nyoe. Hanjeuet tamong singa na pawang. Bèk tapike singa nyoe ipeukhem geutanyoe. Nyang kafé nyoe teutap ipeuhabéh geutanyoe. Nyan neukalon keujadian luwa nanggroe. Suriah. Mulai dari Saddam Hussein jameun. Eh? Saboh neugara i-backup lé Amerika, saboh neugara di-backup lé Rusia. Habéh ipoh mandum. Geutanyoe lagèe nyan cit. Meunyoe geutanyoe bila lagèe nyan cit. Meungon ngon ateueh nama kafé, barangkapeue nan jeuet. Peue Yahudi, peue Nasrani, sama mandum. Tapi hana peureulèe paki. Nyang keulhèe, munafék beungèh keu geutanyoe. Nyan leubeh bahaya lom tu. Munafék nyoe basa geutanyoe kheun bubé dua jab, seureukab dua muka, keunoe pito keudeh pirab, ikeue bu bèe bu, ilikot bu bèe ék. Nyoe cukup bahaya. Nyang keulimong, nyang keupeuet, syaitanun yudhilluhu. Syaitan nyoe ipeusesat geutanyoe. Macam cara ipeusesat lé syaitan nunggu. Nyang gini ka lheueh tabeuet Minhaj Sirajut Talibin. Ka lheueh tabeuet Ihya ka tatu'oh kiban syaitan nyoe. Ata syaitan nyoe meurok ureuëng. Nyoe bak ureuëng malém, meurok nyan cara ijak. Meunyoe bak ureuëng jahé, cit ka hana payah meugabuek, bi ka sama-sama ngon jih peue jak malom. Teutap. Maka dasar pertama lé geutanyoe harôh teupeumantap tauhid untuk bisa meulawan syaitan. Meunyoe tauhid geutanyoe hana bèrèh, macam-macam tu. Nyan lagèe ureuëng jak sulok-sulok hana beuet meukeufon. Hana geubeuet meukeufon, ka geutamong sulok nyan. Ka geujak kaluet, ka geujak sulok, nyan macam-macam geupeugah. Hah? Ka gobnyan ka meurumpok ngon malaikat. Malaikat tu. Nyoe malée mawöt nyan tapatéh, cuma pikeran pakon hana geutarek laju. Ka meurumpok ngon nabi nyoe, ngon nabi jéh. Nyoe pih masalah cit. Hah? Ka tarekat nyoe, tarekat jéh. Meunyoe cok-cok tarekat, neucok tarekat bak ureuëng tuha. Meunyoe Syatariah neujak bak Abu Kuta. Meunyoe sinoe tong Abu Paya Pasi, neujak bak Abu Paya Pasi. Meunyoe Naqsyabandi neujak u Bakongan bak Abang Walid Bakongan. Abati Baidawi. Bèk neucok tarekat hana meupat-pat. Inoe na Baba Zuhdi kah? Bèk hana meupat-pat cok tarekat. Lagèe nyang ka lôn peugah baroe nyoe. Jadi macam. Padahai watèe tacok tarekat lé nyoe cara meuratéb nyang ka geuatô. Watèe takheun la ilaha illallah, la ma'bud bihaqqin illallah. Bacut-bacut meuratéb. Jadi, óh meuratéb ureuëng inoe ka lagèe meuratoh. Hana meutatô pih. La ilaha illallah, la, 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 la. Nyan ka meuratéb, meuratoh. Geupeugah treuk ilong ka zuk, kulôn lagèe nyan. Hai peue zuk, Ali ngon Ala han keunoe beda, kah meutuléh Ali bin Abi Thalib, keubaca Ala bin Abi Thalib, di ateueh hana Abi Thalib. Kiban zuk ureuëng min ngon man han keunoe beda. Peue min, peue man nyoe? Peue Ali, peue Ala? Kiban zuk. Peue mangat that zuk ureuëng? Hah? Ilong hana yakin lôn nyang peugah-peugah ka zuk, nyang putra zuk. Kai tamong burông tujoh baroe nyoe. Kai tamong jén, meunyoe Samalanga jameun na Raja Itam. Ada watèe mantong na Abu nyan na cerita-cerita Raja Itam Samalanga. Ureuëng teuh tamong Raja Itam na nyan di Samalanga, awai lé hoka nyan. Putra kheun nyang muprang. Meuriam. Na meuriam awai Samalanga imudi meusiraya. Antée kai tamong jén nyan meuriam nyan ék bôk lé ureuëng. Jadi bèk beurangkaho nyoe, tarekat nyoe pih saboh masalah di Aceh nyoe. Maka lam NU nyoe na nyang paih ata NU nyoe na lembaga khusus yang menangani tarekat Muktabarah. Na Syatariah di Aceh, bak mukadimah jih, Allahu aleh sifatun Muhammad, Allahu Muhammad, Allahu, Muhammad abdun, Allah sifatun, nyang meunan mukadimah. Na ijak ngon lôn, ka ngon lôn jak, na lôn, na Walid Marhaban, na almarhum Abuya Nasir, nyang lakée peungesahan syarikat Syatariah nyoe keudeh bak NU. Watée geubaca ata nyan meurumpok kamoe dudoe geupeugah hanjeuet tabi peungesahan karena salah. Karena Muhammad nyoe Allahu Rabbun. Kon. Ketua pokok jih nyang Muhammad nyoe Allah. Tuhan Muhammad. Hana ibi. Oh, dudoe na karu-karu sideh masalah tarekat nyoe ipeugah. Kamoe ka lheueh meujak bak NU, na Tubul Kaini watée nyan. Itelepon lôn, ipike Walid Mahraman hai peugah. Sabab keujadian Aceh Selatan, meunyoe lé Marhaban ipeugah na Walid Marhaban ka geuteupeue lé ureuëng mandum. Telepon ju lôn sidroe, "Tu na neujak droe?" "Na." "Kamoe ka karu masalah tarekat Syadziliyah nyoe." Hana dibi peungesahan lé NU hai sah. Hana stempel nyoe tarekat beutôi, karena na penyelewengan. Maka beuhati-hati. Mandum peugah tarekat, tapi peulaksanaan beda-beda. Maka tacok tarekat bak ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Sebab itu na nyang galak keu tarekat. Jadi, karena salah mursyid, maka reuloh. Karena itu nyang mantong ubeut-ubeut nyoe, meurot nyan laju ilée nunggu. Meuseu lagée kana tarekat ka luwat sinoe, nyan ju keumbangkan laju ilée. Bék that tameugadoh-gadoh ho laén lé. Nyang peunteng, nyang pokok that beugét ilée. Beumantap tauhid, beumantap fikih, mantap tasawuf, nyan baru taseumiké tu. Kemudian yang terakhir, nafsun tunazi'uhu. Nafsu nyoe sabe teuntang geutanyoe. Nyoe nafsu. Peue nyang ka tagalak, nyang iyue ilawan lé nafsu. Maka, sesuai dengan peue nyang dipeugah lé Abu Dzar, lé Rasulullah bak Abu Dzar, "Ya Aba Dzar," nyoe peue kabeh. "Jaddidis safinah." Hai Abu Dzar, peubarô peurahô. "Fa innal bahra amiq," karena bak sungguh samudra nyoe, geulumbang lam samudra nyoe sangat dahsyat. Sangat dalam, sangat luas. Nyoe tantangan nyang akan tahadapi lé geutanyoe ukeue nungku-nungku mandum. Geutanyoe komunitas dayah, lheueh hana lé Abu, macam keujadian tu. Lheueh hana lé Abu tu. Macam persoalan akidah nyang hana soe tangani tu. Persoalan politik hana soe tangani, persoalan akidah hana soe tangani, lheueh hana lé Abu. Mungkin droe nyang muda-muda nyoe hana neurasa lom. Hai lôn kon ka tuha that. Tapi bermacam problem yang terjadi di kalangan masyarakat, persoalan nyang rayeuk-rayeuk, watée na Abu geutanyoe tuntas. Abu Tumin hana hék, abu-abu laén hana hék, watée na Abu geutanyoe. Mulai karu Aceh thon 90 sampai óh lheueh tsunami, sabe na jalan keuluar bak Abu. Tak ngon uroe nyoe, hana lam komunitas geutanyoe dayah nyang meuwarisi ata nyan bak Abu. Hana. Gohlom deuh. Gohlom deuh. Mudah-mudahan droeneuh santri Malikus Saleh beujeuet. Neutanyong bak ayah, neutanyong bak Walid Syam, kiban cara Abu jameun. Neujak bak kubu Abu. Poh 3 malam neutawasul. Buka, ya Allah, pintoe ileumèe deungon beureukat Abu. Rayeuk that peusoalan Aceh. Rayeuk that peusoalan akidah kamoe hai meutanggong, hai meuselesaikan. Neubi, ya Allah. Ngon Abu, Abu, deungon cara-cara Abu nyang ka neubi keu Abu, neubi keu kamoe. Keubeuruntungan droeneuh adoe-adoe lôn neubeuet di Malikus Saleh. Óh neutawasul ngon Abu, langsong bak makam Abu. Rayeuk that peusoalan agama ukeue. Macam peusoalan. Yoh watée lôn beuet sinoe, na cit ureuëng nyang peuhareuem-peuhareuem nujoh. Jitengok mahli peuet boh jilek, gobnyan mahli 10 boh jilek. Padahai aléh muhalla teubaca, aléh nyoe sang muhalla. Tapi mahli geubaca. Ayah ka? Padub boh jilek mahli droeneuh ureuëng dayah, peuet, i kamoe 10, padahai kon mahli. Tulésan sama cit jih. Maka lôn peugah mi ngon man hana teuoh beda. Ali ngon Ala hana dong beda. Meutuléh Ali bin Abi Thalib, ka Ala bin Abi Thalib, di ateueh hana Abi Thalib. Hai meunyoe kana matan surah teubi ju keudroe. Persoalan di Aceh uroe nyoe. Geutanyoe beda ngon awak Muhammadiyah. Muhammadiyah hanjeuet tahlil. Hanjeuet mulod. Gah? Sigoe-goe jeuet cit. Sigoe-goe jeuet. Hanjeuet pajoh bu bak ureueng maté. Gah? Meunyoe ilong meunoe lôn peugah. Hanjeuet pajoh bu bak ureueng maté meunyoe uroe buleuen puasa. Meunan tapeutanggong, itu kan tabeuet usul. Hareuem pajoh bu bak ureueng maté ka beutôi. Meunyoe uroe buleuen Ramadan. Ataupun meunyoe lé ureueng nyan geukada puasa Ramadan. Hanjeuet. Hanjeuet pajoh bu bak ureueng maté. Meunyoe gobnyan meukayat babah geuh. Teuma meunyoe kon uroe, meunyoe kon buleuen Ramadan hana meukayat babah geuh. Pajoh ju, hanjeuet ata aneuk yatim. Meunyoe ata aneuk yatim hana meucéh bak ureueng maté, hai polem. Ada bak geupeukawen ureueng hanjeuet cit, peukawen ureueng pane untuk peumaté ureueng, kon untuk cetak ureueng nyan hanjeuet cit. Nyan adék-adék meunan mantong, keupeue neubaca hadis ngon awaknyan? Keupeue hadis? Meunyoe beubicara pajoh ata aneuk yatim, hana meucéh bak ureueng maté, bak ureueng udeb, ha, hanjeuet cit. Peue masalah tu? Tingkat nyan ngon syedara geutanyoe Muhammadiyah ka seungab dulu. Sebab Muhammadiyah nyoe sigoe-goe jeuet keu Muhammad Amin, bèk susah na. Bèk neumeupaké ngon Muhammadiyah. Bèk. Cuma ilong watèe lôn beuet sinoe, memang ilong hana jeuet lôn beuet, tapi hai lôn meumiké. Di Indonesia tanyong bak Basudi, nyang sigoe teubiet. Teubiet nyang meudawa ngon jamaah tabligh ilong bak meuseujid nyoe. Peue arti tabligh menyampaikan? Fatanah, ka hana jiteupeue. Nyang keu sinan lôn nyoe laju. Memang lam jamaah tabligh nyan, nyoe lôn cerita jamaah tabligh bacut. Nyoe awai-awai nyang tamong jamaah tabligh u Aceh nyoe cit seperti pageue, ureueng pageue lampôh soe. Taeu bajèe meudreup-dreup, jubah, seuruban, sugoe. Hah? Jak, dak tanyong hai jiteupeue lah. Lam kalangan jamaah tabligh nyan awai cit bagian hareuem mulod cit. Makanya almarhum Abu watèe ban lôn keunoe, karu ayah kan tinggai di Ujong Blang. Abu nyang peubeureh. Karu Syiah ipeureulak. Eh? Nyan Abu nyoe cit nyang jak. Na neujak Abu Lhong Libong, na neujak Abu, na Abu Manan almarhum, tapi nyang peuteupat Abu nyoe. Mandum teupat. Keucuali nyang tabiat iku mie cikok, nyan lheueh tapeuteupat cikok lom, nyan cit tapiké ya. Lagèe hana geutem iman Abu Lahab. Bagaimana peugah walaupun aneuk keumuen geuh nyan Rasulullah. Oh, watèe hana geumiman ka keuh. Ka keuh. Jadi, beureh mandum. Nyan peubarô kapai that keumbali bunoe. Hai Abu Dzar, tapeubarô kapai kareuna samudra nyoe cukup dalam. Nyan ukeue. Nyan ukeue nyang ka deuh ilèe inoe Wahabi teungku. Wahabi nyoe peue teuma Wahabi? Saboh geurakan nyang dipeugöt lé Inggris untuk peuhanco Turki Utsmani. Meunyoe na nyang peugah Wahabi nyoe geupeugah keu Muhammad Rustum, nyan teumasok bagian baca majalah maté thon. 20 padum? 22 Agustus, rupanya 22 Agustus thon 1985. Saboh peunyakét bak Wahabi nyoe nyang ka lôn kalon-kalon bak media tu. Meunyoe na parang ikeue lôn ka jadeh sang. Nyan hai tapiké tanyoe. Oh lheueh nyan nyang hai tapiké tanyoe keu Wahabi nyoe. Bak Allah Taala rayeuk 30 meter. Nyan ka hai tapiké sia. 30 meter raya. Kiban cara iseumiké. Sang meunyoe taplah ulée lam ulée kon utak, ék pam lam ulée sang. Fi ra'sihi ba'rah. Lam ulée jih ék pam. Maka bék mangat-mangat that. Awak nyoe teungoh ipeugét dayah, nyoe ineuk peugét, sang jadeh ipeugét. Universitas King Abdul Aziz, bunoe beungoh ilôn teungoh urusan nyan i Banda Aceh. Teungoh lôn telepon keudeh. Free gratis. Bék neutubie bak Malikussaleh neuaja keunan droeneuh. Watée neuwoe, watée nyan singoh peugah lagée kalau peugah barokon, peugah bukum-bukum, peugah bukum keu bukum rambeueng buntok. Ya awak geutanyoe. Meuseu hana keunong dayah bacut ka keuhom ilée. Nyoe ka peunah lam dayah. Treb lam dayah. Meurumpok jak u luwa siat. Óh geuwoe i luwa nanggroe geupuwoe keunong kon kot geuwoe. Bukum. Geukheun lom keu ureuëng Aceh, ureuëng Aceh bangai. Han geupajoh eungkot rambeueng bulat-bulat keudeh han geupajoh. Cukôp mangat. Trok geujak peugah, geujak peuleumah bukum bak ureuëng Pulo, bak ureuëng Ulée Rubek. Bak ureuëng Ulée Rubek geujak peugah bukum. Geujak peugah beuleuek, apa? Rambeueng buntok. Pane geupatéh? Hai patéh. Meunyoe ureuëng dayah nyang beutôi nyang geupatéh. Tapi meunyoe geutanyoe nyang nyan, roh tapatéh. Sehingga mak Nabi kafé, yah Nabi kafé, Allah Taala rayeuk 30 meter, Allah Taala geutreun keunoe bumoe peubuet keuh? Boka geutreun peubuet keuh? Kon ayat Quran. Hai mandum ayat Quran. Nyang peugah Allah Taala ho nyang geutanyoe hadap di sinan na Allah, ayat Quran cit. Na hadis. Nyang peugah Allah Taala paleng toe ngon hamba watée hamba lam sujud, hadis cit. Nyoe kan bak muphom sagai nyan nunggu. Untuk tapahami ayat Quran nyang lôn peugah adik-adik bak droeneuh. Kon mudah. Bak ilée tapahami ayat Quran, nyoe haba ureuëng tuha. Nyoe untuk neujaweueb droeneuh. Na sidroe ureuëng ka tuha barô meukeuluwarga. Neubi aneuëk lé Allah aneuëk agam. Geukheun watée bak aneuëk agam ka rayeuk, ka jeuet meukawen, geukheun nyak. Padub thon ukeue treuk nyoe gata ka jeuet meukawen. Kadang-kadang ilôn hana lôn rumpok kalon gata meukawen. Tapi lôn wasiet bak kah hai aneuëk meutuwah. Óh ka meukawen singoh, beukateupeue lé kah geutanyoe ka wajéb mita nafakah. Ilôn hana lôn keubah peue laén keu kah. Nyang na lôn keubah umong na dua naléh, nyang pat langai, nyang pat creueh, ipat keubeue lam uweue. Idroe keu mita nafakah keu peurumoh keu jak u blang. Jak meu-ueh. Óh ka meu-ueh hai nyak, bék sagai-sagai keubeue ikeue kah ilikot. Kiban cit, óh ka meu-ueh i blang singoh, kah ikeue keubeue ilikot. Gét ayah. Nyang keudua, ikah hai nyak óh ka meukawen kan kana peurumoh keuh. Nyoe ayah. Nyoe lôn peugah bak kah, nyang tutôp-tutôp bék sagai ka peuhah bak peurumoh keuh. Gét ayah. Bék meutajô keudeh ilée, nyang ureuëng teungoh rayeuk cit keunan laju. Ha? Keunan laju tidak kubayangkan, tidak bisa kubayangkan. Hanjeuet taingat. Peue keunan? Ilôn ka keunan lôn peugah. Meuninggai ayah hana treb. Óh meukawen siat nyoe, teuingat haba ayah hai. Geupeugah lé ayah, óh tameu-ueh i blang bék keubeue ikeue, keu tanyoe ilikot. Kiban cit beugeutanyoe ikeue, keubeue likot. Geujak tanyong bak Teungku Imum. Ipike keudroe, sang sakét geuh yah droe ku. Hana sehat geuh. Oh, kadang-kadang cit na bak peue LBH kan, lembaga bocah halôh kadang nyan. Jak tanyong. Bèk ilèe ayah lôn na teupèh-teupèh sara beugi, jak tanyong bak ureueng tuha. Hana nyak hai, kamoe cit meubeuet-beuet bak ayah gata. Kan watèe geupeugah haba ka lagèe hana meutateu'oh. Kiban geupeugah? Ilôn hana meurumpok geupeugah lé ayah. Oh, lôn nyoe ka lheueh lôn meukawen. Eh? Geupeugah watèe meu-ueh, hanjeuet keubeue ikeue. Lôn likot kiban cit beukeubeue ikeue, lôn ikeue keubeue likot. Nyang keudua geupeugah nyang tutôp-tutôp han geubi peugah bak ureueng inong. Peue cit makna meukawen nyoe? Ka lagèe mat tagun bu Abu Nawas. Jadi, apui sinoe bak peureudèe u, beulangong icom pucok, pucok u, pajan masak. Geukheun lé Teungku Imum. Hai, hai nyak. Beutôi nyang ayah gata peugah. Cit beutôi that. Hai kiban beutôi teuma, peue teuma inoe. Yok nyan bak ulèe lôn, bak kok lôn, kutarek dari lôn. Wih, hai geulée keubeue, drrr, hai. Ilôn han kutem. Han kutem ilôn, hai ilôn, ilôn han lôn tem, ilôn jeuet keu keubeue. Hai kon meunan muphom. Ya, bèk ilèe taneuk cok haba Allah. Taneuk cok hadis Rasulullah. Kon meunan muphom nyak hai, keubeue teutap rot keue. Gata ilikot. Kiban muphom. Nyan, gurèe-gurèe. Muphom jih, keubeue nyan bèk tarek langai lagèe heuet jih. Jih akan itarek langai lagèe heuet gata. Bèk icén keunoe sigoe, icén keudeh, patah langai-langai, meulagèe cara. Keubeue teutap rot keue, tapi keubeue nyoe jih tunduk patuh terhadap peurintah gata, geutanyoe. Wie hai, kana? Inoe hana mitu'oh bilai wanyoe langai. Iji keu keubeue watèe meu-ueh kon kheun nyan, wie teutap, watèe keu kanan trrr, nyoe sama langa, wie hai, nyan jak wie keubeue. Watèe uneuen hana keu uneuen, trrr. Nyan basa Aceh beujeuet cit. Ilôn pih hai lôn pike, nyoe bacut hai lôn pike pih keu aneuk-aneuk ureueng Aceh pih hanjeuet basa Aceh, hai pike. Eh? Ladôm tinggai u ateueh Langkahan. Hai lôn lakèe meu'ah na ureueng Langkahan. Kamoe ilôn meunoe nostalgia hebat that Langkahan. Jameun watèe mantong na abu kamoe watèe seumayang manyèt u Langkahan, geubi bu ngon sie keubiri tadi. Sie keubiri, awak droen na? Hah? Sie keubiri. Meunyoe keudeh u Seuneudon nyan bagian udeueng. Ata teuingat teuh. Ka hanjeuet basa Aceh geutanyoe. Aneuk Aceh, ma Aceh, yah Aceh, ka hanjeuet basa Aceh. Hah? Bèk hai meunan, beujeuet basa Aceh. Basa Indonesia beujeuet cit, bacut-bacut. Bèk ke sini ladum, ke sana ladum. Hah? Keunoe ladum, keudeh ladum. Nyan beujeuet cit. Jadi na cerita peugah masa konflik lheueh bit hom. Bak gampông lôn, toe dayah abang lôn, toe dayah Tubu Sairi, na sikula SMA. Keubeutulan peusuruh SMA Abu Bakar nan. Kamoe hôi-hôi cit bang baka SMA. Itot sikula watèe nyan. Lheueh itot trok teuntra. Siapa bakar SMA? Hah? Saya, Pak. Lagèe padahai cit gobnyan ka hôi baka SMA. Saya, Pak. Ini tanyong soe nyang tot sikula SMA, geujaweueb, "Saya, Pak." Salah muphom. Nyan beujeuet cit basa Indonesia untuk peugah meularat. Besar-besar kali pisang ini. Ya, ini kepalamu, dengan ulèemu. Nyan beujeuet cit geutanyoe. Tapi nyang basa Aceh beujeuet. Ilôn aneuk lôn tinggai Banda Aceh. Aneuk dayah nyan, ngon aneuk lôn bèk kamoe tutoe basa Indonesia, basa Aceh kamoe tutoe. Ikèe kon awak kota, awak gampông, tapi dia laôt gampông ku. Basa Aceh. Eh? Man seukira kon ipakèk ho laén teumeunak lôn peurunoe beugöt ju cara teumeunak, beugöt haloh-haloh keu nyang iteunak Wahabi. Hanjeuet peurunoe salah pakèk nyan. Salah pakèk teumeunak, meuteumeunak awak jih jeuet, cukôp iteunak peue laén. Maka teumeunak pih hana jeuet nyang meuteumeunak lam kota. Nyan geutanyoe Aceh nyang geutanyoe gampông nyang lhôk-lhôk. Nyan bi ayi-ayi lughatain teumeunak jeuet geutanyoe. Lughat Pasè. Eh, Pasè. Ka. Jadi pengertian bèk keubeue rot keue geutanyoe likot kiban. Keubeue nyoe geutanyoe nyang atô. Ka muphom kah? Nyang keudua, nyang tutôp-tutôp bèk tapeuhah bak ureueng inong. Nyang kiban gurèe? Nyang kiban bak droeneuh, nyang guru-guru lé, nyang kiban? Hah? Kiban muphom? Oh, mé ka hana can meukawen lagèe nyan. Nyang meunoe muphom, kan han jeuet suet bajèe. Ka han jeuet suet ija krong, ka nyan. Rahasia bèk tapeugah bak ureueng inong. Adak bak peurumoh dan jipeugah rahasia. Han jeuet tôp rahasia nyan. Han jeuet peugah-peugah. Leubeh-leubeh rahasia tameukawen saboh treuk. Nyan leubeh-leubeh han jeuet. Teuma nyang reuncana meukawen saboh treuk kiban jeuet. Meunyoe bak droen kiban, ilôn peuet lhèe treuk lôn teungku ureueng. Meunyoe droen kiban. Ikei aku pikir-pikir lé. Ilôn meunoe teungku. Ilôn pribadi ilôn, tapi bèk jeuet keu droen kah. Teuma jih meuheuet cit meukawen meulhèe boh treuk. Lôn kalon, hah? Galak lôn teuh kalon. Meucadar lagak kali. Hah? Lagak-lagak. Ma pakon han meukawen tu? Na pampers nyoe ka lawét nyoe. Hah? Lam 10 thôn nyoe na pampers nyan. Awai kon cawat. Bu putra lôn saboh treuk nan ni. Nyang ikat bak pruet bayi. Ilôn lôn kalon misiat. Aneuk murit droeneuh ureueng inong lôn gurèe. Kalon aneuk lôn nyang phôn nyoe. Nyang pina nyang ideungoe, nyang ideungoe. Aneuk lôn idéh Jawa beuet. Bi mom nenen. Na siteungoh jeuem. Ka itôh ié. Jak rhah. Beudôh umi jak rhah. Nenen lom, na 15 minét. Ka musu lom, ka iklik lom. Adak droen lagèe nyan cit, adak lôn lagèe nyan cit jameun. Lôn lhôh, ilôn ka. Nyang ilôn lillah karena lôn pike nyan tu. Meuheuet, meuheuet, kiban hana meuheuet. Kiban hana meuheuet. Walaupun nyoe nafsu besar tenaga, nafsu besar tenaga kurang, nyan hana masalah. Meuheuet. Tapi nyang membuat lôn hana lôn peutrok heuet nyan pakon? Antée lôn kalon ureueng inong lôn, mi sinyak lôn, dum nan hék bak geuhiro aneuk lôn. Ilôn hawéh kadang meukeurong-keurong deungon. Hana meusapeue bini nyoe. Hah? Paih 2 thon, ka hamé laén lom. Peue urusan ramé tanyoe. Bak lôn pike-pike ata nyan, maka ilôn keudroe lôn. Maka hana lôn meukawen. Ambil lôn tamah. Hai gurée-gurée lôn tamah dum. Ayah Sop dua. Guru besar geutanyoe Abu Mudi dua, Abu Krueng Kalé jameun peuet, Abu Muda Ali peuet. Nyan cit peukateun ureueng geutanyoe. Teuma tanyoe kiban, neupike beusé bilée. Barô jimeukawen dua droen teungku-teungku, gurée-gurée agam, ha, cok aneuk asèe, ikat bak ulèe éh. Lheueh neuikat aneuk asèe bak ulèe éh, neuéh teungeut neuh, meunyoe teungeut meukawen, meunyoe hana teungeut bèk meukawen. King, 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 teungeut neuh, oh ka bèrèh droen, ka lolos ilèe. Tapi meunyoe ngon gara-gara aneuk asèe nyan droeneuh pingan-pingan beukah lagèe ureueng ilhah boh ulat, nyan bèk. Nyan bèk. Keupeue teuma? Untuk pingan saboh jeuet keu lhèe lusén, memang ka ubit-ubit. Nyan teuh geumubu ureueng inong. Untuk gosok bajèe droen, gosok. Ren bak sapai kon sinoe, keunoe droen. Saban. Ilôn nyan, nyan teuh lôn pike nyang gurèe. Nyan teuh lôn pike keu hék peurumoh geutanyoe lôn. Ha, ka tapeumada. Di mana peugah tu? Eh? Soe nyang hana galak? Gurée-gurée nyoe mandum ka lagée nyan. Han. Jadi, beuna nyan geutanyoe, ka. Ho ka trok keunoe? Nyang keudua, wa khudz zada kamilan. Persiapkan perbekalan yang sempurna geutanyoe. Perbekalan geutanyoe peue? Ileumé. Lôn jak u dayah Tamboro. Bak teumpat jak mata blé. Bunoe geutanyoe na nyang jihafai Alfiah kah? Na bunoe? Ya. Bak teumpat nyan pih le ureuëng jeuet hafai Alfiah. Tapi meunyoe untuk hafai Alfiah, hana lé bi hadiah. Ka le ureuëng jeuet. Hafai Sahih Bukhari. Hafal Matan Minhaj. Di Tamboro hana beuet Mahli. Matan Minhaj, Fathul Wahab. Tapi Matan Minhaj kon mandum. Na keulompok nyan hafai Matan Minhaj. Nyan talo geutanyoe. Perbekalan. Persiapkan perbekalan yang cukup untuk tahadapi Wahabi, untuk tahadapi Syiah. I Wahabi peugah mak Nabi kafé, yah Nabi lam nuraka, di Syiah jilai lom. Abu Bakar, Umar dan Utsman kafé. Itu perbekalan hana. Hana soe warisi, soe na dari geutanyoe dayah, soe na warisi ileumé mantek Abu. Hah? Abu nyoe almarhum terkenal ahli mantek. Abdul Aziz Al-Mantiki, Ibrahim Badan Al-Mantiki cit, ahli ileumé mantek Abu. Arusi memang beuna alumni Pantai Labu, memang beuphok ata nyan. Nyang payah beuna sidroe bèk that sidroe laén-laén neupeukureueng nyan mantong nyan. Sehingga nyoe jeuet taboh contoh mantek kon insan hewan. Geupeugah lé ureuëng beuet-beuet bak almarhum Abon dum, ureuëng nyang beuet bak Balai Hameh. Nyang na jeuet boh matan kitab keu contoh lam mantek kon insan hewan nyang ka Abon. Idéh kan teutap nyan. Teutap hewan mantek, insan hewan, insan hewan. Dumpeue nyan idéh bak mantek. Lagèe lam nahu, nyang keunong poh si Zaid, nyang keunong poh si Umar, teutap nyan. Nyang seumeupôh si Umar, nyang keunong poh si Zaid, nyan saja-saja idéh. Abon. Nyang keudua, Abu Daud. Jadi, persiapkan perbekalan yang cukup karena brat ukeue. Perbekalan bukan hanya di segi kitab, nyang talo uroe nyoe meuhafai hadis, geutanyoe hana meusoe rawi. Nyoe boleh kah? Hafai aju, soe rawahu. Antée hana meusoe, rawahu Muslim neupeugah. Hai kamoe kan Muslim, maka Tirmizi. Hai Tirmizi nyang ka Islam cit deh, ho deh boy tanyoe. Hai Muslim nyang ureuëng Islam. Nyan cara tanyoe. Hana lôn peugah Tirmizi, lôn neukheun ureuëng Islam supaya nyang udeb pikeran droe bacut. Nah, maka, neupatéh droeneuh peurawi hadis salah saboh jih, peurawi hadis nyang barô tateurimong, peurawi nyoe kan ureuëng Islam. Peue kheun Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah, nyan ka ureuëng Islam. Jadi, rawahu Muslim ju mandum. Ada doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Doa apa? Sapu jagat. Nyang keukurangan geutanyoe lom lôn peugah bak droe. Hana meusoe aju rawi, ilong tangoe tanyoe lagée nyan. Ayat Quran ni tanyoe pih hana muphom surat, hana muphom ayat keupat padub. Mai tanyoe meunoe nah. Ateueh nama hadis, geutanyoe ka jeuet. Eh? Awak nyoe han jeuet. Awak nyoe lagée Yahudi, peue warna leumo. Ya, meu-Yahudi bacut nah. Padub thon, peue nyang ka peunah meu-, peue nyang hana, ya, hai pike. Itu nyoe ata ka ateueh nama ka geupeugah hadis, ka jeuet, ka beres. Tapi meunyoe ngon ukeue han jeuet. Meunyoe sabe-sabe dayah dah oke lagée nyan, meunyoe ngon gob han keumah. Nyan pih saboh tantangan geutanyoe. Saboh tantangan geutanyoe. Maka, persediaan perbekalan yang cukup. Pakon? Fa inna safara ba'id. Perantauan geutanyoe menuju jiôh that nyoe. Kiamat mantong treb, bék susah-susah nyoe. Treb mantong kiamat. Treb, kiamat pajan? Kiamat uroe Jumat. Uroe Jumat, tanggai padub? Tanggai 10. 10 pu, 10 Muharram. Geu kato-kato. Thon, wallahu alam. Lah, teujadi kiamat uroe Jumat, tanggai 10 Muharram, thon nyan hana geupeugah. Nyang keujeuet watée geumpa tsunami uroe Minggu, ureuëng kaya geuladôm. Na ureuëng peunah jak ikot-ikot beuet balong, teuingat geuh na geupeugah lé tu kon hana jadeh, berarti kon kiamat. Na ureuëng pike ka kiamat. Ureuëng nyang peunah beuet kon kiamat, beujeuet kiamat teujadi jih uroe Jumat. Kon buleuen Muharram. Teujadi kiamat tanggai 10 buleuen Muharram uroe Jumat. Nyan teujadi kiamat. Wa akhlisil amala fa innan naqid basir. Beuikhlas geutanyoe bak beuramal, karena peungintip nyoe maha meungeuliat. Beuikhlas. Teumasok geutanyoe beuet nyoe beuikhlas. Pakon mulia, pakon keuramat, pakon beureukat ulama-ulama awai. Karena ikhlas. Rasulullah neukheun bak Abdullah bin Rawahah, bék salah lôn sa. Gobnyan teungoh lam peurjalanan, neuyue duek. "Ijlis ya Abdullah, duek." Meukham geuduek. Watée Abdullah bin Rawahah nyoe geuduek, neukheun lé Rasulullah, "Zadakallahu ta'atan." Neubi keubeureukatan lé Allah keupada gata taat. Rupanya meugeutanyoe ikhlas, neubi taat. Ikhlas lam beuet. Peue nyang geupeurintah lé gurée peubuet. Bék takoreksi-koreksi, Teungku. Inoe awak nyoe mantong na jak u blang Walid, hana? Mantong na jak u blang Umi, hana? Oh, meh hebat that droeneuh. Neumanoe mangat di kamoe awai, ie meugapah sinoe. Mantong meugapah ie. Keu ureuëng-ureuëng pijuet pah awai, teng manoe meuri meugapah sie kaméng. Kamoe jak u blang Abu. Na lôn tanyong bak Umi, kon blang Umi. Piloh hana teupeu, rupanya Abu sapeue tan. Hana kaya Abu tanyoe tu. Hana mumong pih neukeubah teuh neuwoe bak Allah. Jak u blang. Bantu gurée. Ureuëng awai lagée nyan beureukat. Ngon bantu gurée, ngon patéh haba gurée. Nyang hana malém jeuet keu malém. Neuceurita lé Abu Seulimum, Abu Amin Jumfoh. Meunyoe ka lheueh deungoe, taulang, meunyoe gohlom, mungken phon deungoe. Abu Seulimum ceurita, Abu Amin Jumfoh di Kuman Tanjong. Ka tuha hana jeuet neubeuet. Hana jeuet neubeuet. Nyoe na awak Kuman Tanjong inoe, Pasi Lhok. Geukheun lé gurée gobnyan, lé Teungku Chik Pasi. "Hai Teungku Amin, droeneuh seumeubeuet." "Abu, hanjeuet lôn kiban lôn seumeubeuet." "Nyang keuneuk seumeubeuet nyan jeuet. Nyang keu hanjeuet kiban lôn seumeubeuet." "Oh, droeneuh batat that keuneuk deungoe lôn peugah, neuseumeubeuet nyan jeuet." Geuteunga baju. "Droeneuh meunoe Teungku Amin. Droeneuh ureuëng gampông sinoe. Nyoe ureuëng meudagang tu. Neupulang ureuëng, neucok nyang carông sidroe, nyang peuteungahan sidroe, nyang bangai sidroe. Antée neujak i rumoh nyan neuba malam nyoe neuba boh ubi. Malam singoh neuba jagong. Neuhôi neumiet, ah. Nyoe tapajoh jagong lam bilék lôn. Jameun ka lam bilék nyan yue magun. Nyoe nah dang-dang masak jagong, ka peubeuet nyoe sak keu lôn, hana jeuet lôn. Hai tem malée. Hai tem peubeuet droeneuh. Meunyoe hana beuh, ka deungoe lôn kheun inoe beuh. Meunyoe salah ka peugah, ilôn ka tuwoe lôn, geukheun lé. Eh? Di carông ipeugah, beutôi lôn nyang droeneuh peugah. Ka beutôi. Nyang peuteungahan, sang nyoe cit. Nyang bangai kiban, gohlom jeuet lôn Teungku. Oh, ka deungoe lom lôn kheun, ka deungoe lom geukheun, sidroe ka simak mantong. Ha. Geuulang lom, geuulang keu si bangai jih. Hah? Keu si bangai jih, geuulang, ulang, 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 sehingga jeuet. Hana jiteupeue biet-biet, hana jiteupeue lé dua droe nyang carông nyoe Abu hana jeuet geuh. Eh? Nyang peuteungahan pih hana jiteupeue. Geupeudeungoe sagai sehingga malém luar biasa Teungku. Bak peuulang ureuëng. Nyan tanyoe lagée nyan cit nyoe peuulang ureuëng, cok nyang carông sidroe. Ya, beucarông jih ngon tanyoe. Bék beungéh dan tacarông murit ngon tanyoe. Ya, ideh nyang bék hai ka deungoe kée murit gée gurée. Cap bak bintéh labang bak babeuet. Kiban nyang kée kheun wajéb ka, hanjeuet meutuka. Bék meunan. Kana ladôm aneuk miet geutanyoe, hanjeuet i'rab, Zaidun qaimun han itong i'rab. Han itong laju. Watée tapulang, aleh meucadu bak nun ateueh baréh an, nun ateueh baréh na. Ambleh kana na diulang. Aleh meucadu bak nun ateueh baréh an, nun ateueh baréh na. Tahôi. Ana ka ulang. Han itong ulang. Nyan modal keu geutanyoe, Teungku. Itong ka tafai ju. Nyan lagée nyan. Jadi keikhlasan Abu Amin Jumfoh nyoe sehingga membuat gobnyan ureuëng nyang luar biasa di Aceh yang berperan untuk mengkanter haba-haba Abu Breueh geutanyoe. Sebab dudoe Abu Breueh meubalek haluan bacut ngon ureuëng tanyoe. Karena ikhlas. Le that-that adak Abu Kuta lagée nyan cit, Teungku. Watée lôn Samalanga nyan na sidroe ureuëng Nisam, teupat lagée Abu Kuta. Kamoe kheun-kheun Abu Kuta. Neumarah lé Abon nyan langsong lôn deungoe. Hai. Bék ka kheun-kheun nyan nyang keu jih Abu Kuta nyan reumbong jih. Na ka teuoh kah Teungku Kuta. Nyan dari Ulée Glé lôn peugah, dari Kuta Krueng lheueh uba trieng keunoe Meuseujid Raya keunoe geuba. Geugulam, neugulam trieng lé Abu Kuta keunoe Meuseujid Raya. Gotong royong poh 10, meunyoe gohlom lheueh Abu hana minah-minah. Ureuëng laén kan makan akal tanyoe pajoh akai. Teungoh gotong royong teungoh taduek keudroe. Adak sinoe awai ka lagée nyan jih tanyoe kah. Ban teubiet kamoe hôi watée nyan Abu Ibalée. Ban teubiet almarhum Abu nyan prang peunuh ju sikana ju lom ka salah man. Hah? Hai teungoh ngon cantok, catok pun dia man, tak mat seukat tanyoe ka salah man. Ikhlas. Nyang keujeuet droeneuh peureulée beubeureukat iéleumé, beuikhlas. Beuikhlas. Peue nyang ka teuh lé goren patéh, droeneuh inong-inong nyang mantong mi siurat dua urat treuk, neujaga mi tu. Nyan ureuëng syiek droeneuh. Neupatuh peue nyang neupeugah lé umi, insya Allah droeneuh bahagia donya akhirat. Adak hana malem that tapi beureukat iéleumé. Watée neuwoe gampông droe hana malem 2 thon sagai neubeuet sinoe. Nyang na jeuet neubaca kitab lapan sagai. Meu trok ureuëng bak droe. Eh? Dari kitab lapan tamat nyan jak jok keunoe Malikus Saleh, jak jok ulôn nibong masa nyan beureukat iéleumé. Watée takalon pakon? Karena seunang até gurée. Insya Allah, meunyoe geutanyoe watée tamita iéleumé nyoe seunang até gurée, geutanyoe akan bahagia tu. Ureuëng seumalem lôn ulang sigoe treuk, seumalem apapun geutanyoe, walaupun iéleumé meutôb u langét, tapi meunyoe até gurée geutanyoe hana gét keu geutanyoe, geutanyoe tapeuweueh até gurée, teutap geutanyoe akan udeb meuténg paneng. Mari sama-sama geutanyoe baca doa, lôn lakée meuáh meunyoe hana beureukanan, karena haba sigoe saho, tapi nyang penting sigoe treuk lôn ingat bak droeneuh.